JJ. JJ. Guys, what's up? We're here. We're here on the delivery trail. Big up all a Waterhouse. Big up. Let me make sure yuh see mi mouth. Big up the whole a Waterhouse. We're here on the delivery trail. JJ, say hi to the folks. Guys, JJ buy one bag a something. So we bring come deliver. A yuh buy, right? A yuh buy, right, JJ? Him seh him mother buy it. Yuh fi seh a yuh, man. Weh yuh mother deh? Find pan her. Him mother deh right, him mother seh she don't want come pon the camera, but we nuh have no problem with that. So JJ buy whole heap a something, and him a go pick up him whole heap a something right now. JJ, yuh think yuh can manage dem? Yuh don't know. Him seh him probably can manage dem. Guys, we're on the delivery trail. We're in Kingston, we're in Waterhouse. Big up the whole a Waterhouse. Big dem up fi mi now, JJ. JJ, big up Waterhouse. Him seh, mi already a do it. Yo, dem. JJ, come out a mi video. Come out a mi video. Go on bout yuh business. JJ seh mi already a big up Waterhouse. Him nah fi seh nothing. Come back here, JJ. A joke mi a mek. Big up the whole a Waterhouse. We deh yah. We deh pon the delivery trail. There's a link. Click on the link. Join us today. JJ, yuh like how we bring yuh package come here, right? Yuh ever see that happen before? Yuh ever see any other company bring package come deliver to yuh mommy? A the first. Him seh a the first. So yuh see, guys, first fi everything, right? Alright. Waterhouse people, big up unu self. We deh yah, pon the delivery trail. We catch yuh later, yuh hear? JJ, tell dem bye-bye. Mi a go deal with that lady. Mi nuh know weh a go. When mi get some come and dig off money off a mi inna video. No, no money.